Psaume 145, le verset 18. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent. Chers amis internautes, bienvenue. Dwayne, bienvenue. Bienvenue, Steph. Nou dan lemision 11-11. Nou vinn la sak merkredi pou kapav invok le nom du Seigneur. E parski nou pe invok so nom, kouma le psaume dir nou, li pre avek nou. Donk, mo espere ki zot pas enn bon moman avek nou, mo espere ki zot inn pas enn bon debi de semenn, Dwayne, e ki nou pou kapav ansam konekte avek Bondie e ansam trouv enn ti letan pou kapav rod prezans Bondie e vreman kapav santi so prezans la kot nou ete. Alor, mersi, mersi Steph, e tre kontan de seki mo'nn trouv zot se matin, wi, trouv zot inn konekte o randevou, touzour fidel, e sa fer mwa extreman plezir d'être de retour o studio, alor ki semenn dernier mo pa ti la. E azordi, semenn dernier mo pa ti la, me azordi mon frer Emmanuel n'est pas là pou koz de maladi, me nou priye le Seigneur ki kapav poz so lame e ki lor li, kapav reakord li enn bonn sante pou ki semenn prosenn li kapav prezan parmi nou. Donk, kouma zot trouve, bann la pe take turn, sakenn son tour vini. Donk, nou espere ki nou kapav gagn zot tou evantielman dan la prosenn emision. Se vre ke an se moman, nou lekip, an zeneral, nou pa zwe d'une bonne santé. Mwa osi, mo pa forseman tre bien. Me, par lagras du Seigneur, nou pou kapav ansam pas enn moman beni sou so regar e dan so prezans. E Emmanuel pa la, donk mo pou demann Dwayne ki pou dir li, pa bliye zot ti exersis. Pa bliye zot ti exersis, cher ami internaute, partaz sa video la avek lafami ou mem bann kamarad ki bizin ded an se moman, ouswa ki pe fer fas a bann eprev. E pa bliye, e nou sir ki zot pe fer zot homework e la video va et partaze e zot pou kapav itiliz sa kom enn gran temwagnaz de seki zot pe partaz laparol du Seigneur. E kouma zot kone, nou pou al toutswit dan nou parti de priyer e nou koumans parti de priyer avek nou bann temwagnaz. Prepar zot bann aksion de gras e dir nou kifer zot anvi beni le nom du Seigneur an se merkredi 24 septam. Donk, a toutswit dan nou parti de priyer. A toutswit, lezami. Donk, vwala, nou revwala dan le studio avek Dwayne, e nou ena osi le paster Arnaud ki pou konekte avek nou disi pe dan le studio virtiel. Donk, li pou konekte lor sa plato la. E mo anvi, Seigneur, mo anvi, Dwayne, lapsus. Pa grav. Kitfwa to pran bann bonzour de nou bann internaut. Alor wi, efektivman, Steph. Sennla ki prezan zordi. Alors, premièrement, nous avons Siven, qui nous dit bonjour à tous. Nous avons Marie-Noëlle, hein, fidèle auditrice de 11-11. Enfin, comme tou bann oditer, hein, tou le semenn nou trouv zot. Ça fait nous extrêmement plaisir. Nous avons Idana qui nous dit bonjour à tous. Nous avons Camilla qui nous dit bonjour. Nous avons Oceana qui nous dit bonjour à tous. Nous avons Maïté Marie, Viviane, Colette, Véronique. Nous avons Marianne, excusez-moi si j'ai mal prononcé le nom. Nous avons Jyoti, Anjeni et nous avons Siven qui nous dit bonjour, j'aimerais faire une requête de prière pour Kisen. J'ai noté qu'il fait des oublis ces temps-ci, savoir d'où cela venait. Prions afin que Dieu règle tout cela. Donk, Siven, se enn kamarad avek nou, avek Kisen ki ti dan mem kominote ek nou, ki retrouv li an se moman an Itali. E pou la petite histoire, Viviane, lasemenn davan, nou pa ti ena 11-11 parski mo ti al dan enn mision an Madagaskar pou enn fonksion. E mo pe pran lavion e mo trouv Viviane dan laeropor, dir mwa, "Eh, pa pou ena 11-11 la." Donk, bienvenue à Viviane, ki touzour la osi sak merkredi. E nou pa pou bliye bann dimoun ki pou fer zot size de priyer. Pa bliye, lezami, nou dan parti de temwagnaz, rann temwagnaz, dir ki Bondie fer pou zot set semenn si, ou mem dan zot lavi, kouma nou abitie dir parfwa, un clin d'œil du Seigneur, un sourire du Seigneur, e rakont nou, exprim zot gratitid o Segner. Se pa anver nou, parski nou kontan, efektivman, nou kontan ekout zot temwagnaz, parski sa edifie mwa avek Dwayne, avek le paster Arnaud, avek Emmanuel e tout lekip ki la. Me se sirtou pou glorifie le nom du Seigneur. Donk, pa ezite pou fer zot temwagnaz. Nou ena osi Ravine ki la, Ravine e Milazar. Ravine, se ki? Ravine, se lepou not koleg e ami Vanessa. Ah, ok, ok. Donk, ki ete la enn tipe avan de koumans lemision. Donk, ki s'occupe bien de nous. Donk, bienvenue Ravine e osi Véronique ki avek nou. Donk vwala, kitfwa mo ti a kontan, mwa, koumanse le temwagnaz. Pou seki kone ou petet pa kone, mo anplin konstriksion, donk se enn gro stres, Dwayne. Se enn gro stres parski pe bizin toulekou gete ki pe fer, pa pe fer. Parfwa, to inpe desi, parfwa, to inpe strese, parfwa, to inpe fristre. E sa bann lemosion la, parfwa, sa koktel la pa tro bon parski to exprim twa de movez fason. Me bref, sa se lakonstriksion koumanse, e nou esey kanmem gard enn bon atitid an tou tan. Me yer, ena bann marb ki'nn rant lakaz, e lapersonn ki pe livre sa bann marb la, li pe dir mwa, li pa pou kapav met sa andan, parski li tousel, li pou pran enn krenn, li pou met sa devan laport. E a savwar ki mo lakaz, li pa ankor sekirize, pena louvertir, e li enn terin vid, donk kit enn senk, sis palet marb devan laport la ale, me mo riske demin matin, mo vini pena marb. Donk, mo remersie Bondie parski mo ena enn kamarad ki apel Monzo, ki osi mo kontrakter, me enn kamarad sirtou, ki'nn apel so bann zom ki yer depi 19 er ziska 10 er leswar, nou ankor pe ramas bann marb dan lakaz e sa fer mwa realize a ki pwin Die bon anver mwa e Bondie plas bann dimoun ki pran swin de so bann zanfan e mo rekonesan anver Lesegner pou sela, parski se enn zafer ki'nn fer vit e mo extrememan rekonesan. Mo gagn inpe douler, mo gagn inpe douler, mais j'aimerais que, oui, je rends gloire à Dieu pour cela. Donc ça, c'est mon témoignage aujourd'hui. Dieu est toujours bon. Oui. Hein, Dieu est toujours bon. Amen, amen. E pou to swiv, Steph, alor, kouma zot kone, semenn dernie, mo pa ti la, parski mo ti al fer mo tes de kondwit. Bon, avan de partir, mo papa e mama, zot dir mwa, que la volonté de Dieu soit faite. Pardon. E mwa osi, mo priye, mo dir que la volonté de Dieu soit faite. La volonté de Dieu a été faite. Mo gagn mo permi, me pa full, pa o konple. Mo gagn enn parti, savedir ki mo pa gagn larout, e mo pa gagn bann aryer gos, aryer drwat, mo zis gagn parking. E Steph, mo pa pou koz twa manti, mo pa pou koz zot manti, kan mo rant lakaz, mo boude, parski Tu t'attendais à mieux. T'attendais à mieux, l'objectif de cette année était que mo ti bizin gagn mo lisans. E li kontradiktwar parski mo dir que la volonté de Dieu soit faite, e kan la volonté de Dieu a été faite, mo boude. E sa fer mwa rapel Josué 1, verset 9, ki dir nou que ne t'ai-je pas donné cet ordre, fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point, ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. E kan mo lir sa, sa fer mwa, mo bizin sanz mo mood, mo dir, be wi, mo demann Bondie so lintervansion, Bondie inn ed mwa, parski dan mo pa ti pou gagn nanye, omwin mo gagn zafer, mo gagn parking, ki sipozeman pli konplike la. Me mo rann gras Lesegner parski sa pou permet mwa mie prepare e mo prosin randevou ki lane prosenn. Me que la volonté de Dieu soit faite. Amen, amen. E dan, to ve dir objektif, konsernan lakonstriksion lamezon, mo ti ena pou objektif pou seki pa kone, mo madam pe akouse dan biento. E mo ti ena pou plan, mo fer de mo maximum, mo sey pistonn partou pou kapav fer aske kan mo madam pou akouse, nou dan nou nouvo lakaz. E ce fut, mwa osi, enn gran desepsion kan mo pe konpran, au fur et à mesure, ki mo pa pou atenn sa lobzektif la. E le tit d'aujourd'hui, li interpel nou de e interpel zot osi. Le tit, se Fer konfians to papa. Mo pa pou devlop lor la, parski le paster, se so rol, e se paster ki prepar so text. Me le text d'aujourd'hui, mo sir ki ena enn mesaz pou nou tous, parski parfwa, nou ena linpresion ki nou defet, nou desepsion, se parski nou apiy inpe tro lor nou lafors e nou pa les Bondie azir e nou bliye ki, de baz, nou dir Bondie, me azir. Me nou anvi fer dan nou fason. Donk, parfwa, se osi, kom j'aime le dire, let go and let God. Donk, vwala, lezami, donk, sa, se le temwagnaz la dernièrman, e j'aimerais prendre quelques témoignages qui est sur le commentaire. Milazol Luzanne ki nou di, "Mo remersie Bondie pou so bonte e so fidelite. Mo remersie pou jam a legliz advantis de Flacq. C'était un moment béni." Amen. Amen. Donk, wi, mo ti laba e mo osi, mo viv enn moman extrememan beni vandredi. E mo pa realize ki Milazol ti la. Mo ti pou kontan zwenn avek twa, me mo pa kone si nou resi zwenn osi. Donk, mo remersie Bondie ki nou kapav viv sa moman beni la. Nou ena osi Anne Jenny Mogayen, la maman de notre ami Ashven, ki pa avek nou an se moman, donk, ki pe dir, "Mo oule remersie Bondie, kot mo finn fer enn chit, mo ti blese, bann manm legliz finn bien priye pou mwa, me mersi Die ki mo finn bien inpe." Amen. Remersie Bondie pou sela. Nou remersie Bondie pou sela. Donk, vwala inpe, lezami. Alor ki nou pe kontign pran zot bann temwagnaz, nou pou fer enn priyer d'action de grâce pou dir Bondie, vwala, tou sa bann dimoun la finn viv bann moman kot zot finn konsian ki twa, Papa, to finn et a lev. E si nou ena bann temwagnaz ki vini ofiramezir, pa kas latet, nou pou osi lir li apre e nou priye lor bann temwagnaz. E mo ankouraz zot, kouma mo dir zot toultan, Dwayne, priye osi les uns pour les autres. C'est très important. Allons prier et bénir le nom du Seigneur, chers amis. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou labous tro tipti pou vinn dir twa a ki pwin to finn gran pou nou. Me nou konsian ki dan nou febles, dapre 2 Korintien 12, to pwisans finn akonpli. Parski to dir nou dan sa mem text la ki to lagras li sifizan pou kouver nou. E nou konsian ki, ki se swa avek Dwayne, mwa, Milazar, Anne Jenny, e tou bann dimoun ki pou rann temwagnaz pli tar ou pe get sa video la an se moman la, ki nou fer twa konfians e to finn azir. E pardonn nou, Segner, si zame nou finn dout de to bienfe e to bonte anver nou. Ki to kapav, Segner, permet aske nou kapav gagn leker transforme, enn leker touzour rekonesan e ne rien prendre pour acquis, sasan ki ena enn Bondie ki lao, enn Papa ki lao, ki pran swin so bann zanfan e ki pa fer nanye o azar. Mo remersie twa, Papa, dan nom Zezi mo finn priye. Amen. Amen. Cher ami internaute, Bondie kontan zot. E par rapor o tit, mo ti anvi partaz avek zot enn premie promes. Pa kapav fer tou anmemtan parski kouma Steph finn dir, se la partie du pasteur Arnaud, ki je pense finn rezwenn nou. Li la, li la, li. Pasteur Arnaud la mem. Alor, mwa, mo pou atard mwa dan, mo pou aret mwa plito dan le liv de Psaumes. Parski le liv de Psaumes, li ed mwa. Depi mo tipti ziska mem zordi, le liv de Psaumes finn touzour ed mwa, finn touzour rasir mwa. Alor, Psaume 71, verset 20 et 21, ki pe dir nou, « Tu m'as fait voir beaucoup de détresse et de malheur, mais tu me redonneras la vie. Tu me relèveras des abîmes de la terre, tu accroîtras ma grandeur, tu reviendras me consoler. » E nou bizin pa bliye ke David, David inn ekrir le psaume, e ki David pe rod fer nou konpran, se ki nou bizin, dan bann eprev ki nou pe fer fas, Bondie la. Bondie la pou restor nou. Hein, Bondie relev nou. Nou kapav la, bien anba, me kan nou fer konfians a Bondie la, nou demann li so led, li amenn nou isi. Li pran, li, kouma dir, nou dan enn sousol, nou bizin remonte atraver enn lesel. E Bondie, li, sa lesel la ki pou amenn nou lao. Donk, pe inport ki difikilte zot pe fer fas, mo mem mo met mwa ladan, mo osi, bann eprev la, mo pa pou dir leprev n'est pas là. Me, vwala, Bondie dir nou, amen, Bondie relev nou. Bondie relev nou. Bondie relev nou. E mo anvi dir ki Bondie finn relev Emmanuel osi, parski Emmanuel, kitfwa, rektifikasion, nou dir ki Emmanuel pa la, se pa totalman vre. Emmanuel la, li dan le studio, virtiel, li pe komant avek nou, li pe avoy bann mesaz. Li depi so lakaz, me dan le studio virtiel, hein. Donk, li avoy nou enn mesaz an mesaz prive. Pardon. E li dir, j'ai un grand témoignage à rendre, car le Seigneur a été grand pour moi. Je suis passé dans une semaine assez sombre pour moi. J'étais rempli de tristesse, de colère, de découragement. Mais le Seigneur m'aide beaucoup à aller mieux, car la prière, c'est une grande chose. Et ce lien que j'ai avec mon Dieu m'aide beaucoup à sortir dans ces moments sombres. Et même si je suis malade, j'ai la certitude et la confiance qu'il va me guérir et me rendre plus fort. Amen. Et j'ai envie ici citer Philippiens 4, verset 13, « Je puis tout par celui qui me fortifie. » Amen, amen. Amen. Donk, se vre ke yer nou gagn enn konversasion avek Emmanuel, mo santi ki li dekouraze, mo santi ki lemal pa pe kontan ki li pe servi isi Bondie, li pe parfwa sey dekouraz li dan so lavi prive, e mo pa pran dan bann detay parski li partaz nou li, e nou gagn lokazion antan ki ekip, non pa selman vinn la tou le merkredi, me nou gagn lokazion semine ansam, priye ansam, partaz nou bann sousi. E Emmanuel, efektivman, li pe viv enn moman beni parski gras a se moman sonb la, li pe resi konekte li avek so Bondie kapav. Donk, nou remersie Bondie pou sela, e nou remersie Emmanuel osi pou se temwagnaz ki li fer a nou. Mersi Meunier, pandan ki nou ti pe lir, ki dir nou, mo remersie mo Bondie pou ma fiy, linn rant al Moris, me li ankor sou tretman. C'est ma petite fille, ça, hein? En traitement, mais li mieux qu'avant, merci pour vos prières. Donc, je pense que c'est la grand-mère de Evelyne, j'ai l'impression. Oui. Donk, nou remersie Bondie pou sela e ki Bondie, so nom swa loue. Ena Ravine ki pe avoy so size de priyer, mo ankouraz zot avoy zot size de priyer. An se moman, Ravine pe dir, priye pou Nicolas, Charisma, Rani, zot pou batize samdi. Amen. Amen. Batize, se kwa, lezami? Parski se enn term ki pa forseman komin pou zot. Batize, se bann dimoun ki donn zot leker piblikman, kouma enn profesion de fwa, dir piblikman ki mo pe donn mo lavi Bondie. E nou dir lefwa la, si zame zot anvi zot osi resevwar bann etid biblik, aprann davantaz sur Dieu, ou mem donn zot lavi Bondie, lekip la, li pa selman dan studio, me li vinn osi kot zot ete. Donk, pa ezite pou avoy nou enn mesaz, nou pou vinn kot zot ete, nou pou aranz nou pou zot kapav gagn bann etid biblik e ou kapav osi pran sa bann desizion inportan la. Donk, nou pou priye pou sa kat personn ki pe demann lapriyer pou trwa personn, hein, trwa personn pou zot batem samdi. Nou mazinn osi plito le size de priyer ki Steven finn dir, kot li dir priye pou Kisen. Donk, ben voilà. Donk, nou baz sur la promesse que Dieu va nous relever et nous allons prier avec Dwayne dans cette première partie de prière. Prions avec Dwayne. Prions. Bondie, nou Papa ki dan lesiel, nou dir twa mersi deski to enn gran Bondie. To enn Bondie ki pou relev nou, to enn Bondie ki pou soutenir nou, me pli inportan ki sa, to enn Bondie ki kontan nou. To enn amour san fin. E nou dir twa mersi pou sela, Segner. Segner, to pe trouv bann reket, to pe trouv bann size de priyer se matin. E nou pe, tou sinpleman, nou demann twa que ta volonté soit faite. Oui, Seigneur. Ki to kapav poz to lame lor sa bann dimoun ki finn mansione, ou mem bann reket ki pa'nn finn mansione, me zot pe pans li. Segner, to konn tou, Segner. E nou demann twa ki to kapav fortifie nou. Fortifie sa bann dimoun ki pe fer fas a bann eprev. Nou pansons a Kisen. Nou pansons ankor a dot personn. Ki to kapav, Segner, montre nou ki to enn gran Bondie, to enn Bondie pwisan, Segner. Nou remersie twa, nou dir twa mersi davans pou repons ki to pou donn nou, san bliye ki twa, Segner, to pou reponn nou, me to pou osi fer nou travay nou lafwa an twa. Me to enn Bondie ki ekout. Premie fwa ki, premie kout ki nou demann twa enn zafer, to fini ekoute. E to pou reponn nou, Segner. Ki to lagras akonpagn nou. O nom de Zezi, nou pe priye twa. Amen. Amen, amen. Yer dan letid de Labib avek bann koleg, nou ti parkourir le text de Deutéronome 7, kot Bondie anvi fer enn lalians avek son pep. E seki interpel mwa, Dwayne, dan sa text la, seki a 12 repriz, ou kapav verifie li, hein, Deteronom 7, a 12 repriz, a sak fwa ki Moiz donn enn instriksion, li pou apiy sa instriksion la par dir, "Je suis l'Éternel", e ki se Bondie ki koze, li dir koumsa, "Je suis l'Éternel, ton Dieu." Donk, an langaz ebraik, se Yahweh Elohim. E se de aspe de Die ki parfwa nou gagn dimal konprann, se sa Bondie ki toupwisan, ki lao la, Yahweh, Elohim, sa Bondie ki pros avek mwa la. E kan l'Éternel ton Dieu, je suis l'Éternel ton Dieu, sa vedir, kouma dir, mo apartenir a Leternel, e Leternel apartenir a mwa. Ena enn sans dapartenans de de kote, kouma enn lalians. E le tit di paster Arnaud dir, "Fer konfians to papa", se pa aleatwar, se parski nou anvi ki dan 11.11 nou kapav gagn enn sans dapartenans a sa Papa ki dan lesiel la. Gagn konpran ki Bondie ki lao, se pa zis enn Bondie ki res lao, me se enn Bondie ki osi nou kamarad, ki osi nou Papa. Donk, kan nou pe dir Bondie, "Me Bondie, mo plas tel size de priyer, tel personn, tel problem dan to lame", se osi dir, "Bondie, mo fer twa konfians, twa mo Papa, parski mo kone twa lao, to pran swin de mwa." Donk, nou ena Emmanuel ki dir an komanter. Wi. Vas-y, di. Alor, ki Emmanuel pe dir nou, an mesaz prive, pa an komanter. Wi. Semenn dernie, mo krwar li ti pe koz lor enn aksidan ki finn pase. E Emmanuel pe dir nou, prie pour les personnes qui étaient dans ce van, qui sont blessées, et pour la famille du chauffeur. Ki'nn ariv le chauffeur, le chauffeur, malheureusement, est décédé. Donk, nou ava priye pou lafami andeye osi, seki pe blese. E set semenn-si, li domaz e li malere ki nou trouve dan lezourno, lor rezo sosio, lor bann sit ki donn bann informasion. Zis aksidan. Aksidan, apre boukou violans. Wi, wi, wi. Boukou violans, bann violans ki nou pa abitie gagne dan Moris, bann violans ki fer nou per e fer nou poz nou kestion lor nou sekirite. E mo anvi interpel zot, parski sa violans la, li pa zis Moris, se dan lemond antie, atraver lager. Mo anvi interpel zot ankor enn fwa zordi pou dir zot ki nou pe viv lafin de tan. E laviolans, li pa pou diminie. Se a nou de vwar kot nou anvi sitie nou e kapav fer konfians a nou Papa e kapav dir, "Bondie, me dan sa mond ki pa tourn ron la, me Bondie, mo anvi remet mwa a twa." Donk, e se vre ke lezaksidan e leviolans an se moman, se ase enorm. E nou priye ki Bondie kapav priye pou nou pei, priye pou sa bann dimoun la. Donk, ben vwala. Donk, eski le paster nou kapav priye ar nou? Yes, paster nou kapav priye ar nou. Nou ena, zisteman, Jyoti ki pe dir, "Priye pou mo mari", e nou pou fer sa dernie parti de priyer la, e nou pou answit ansenn nou avek nou refleksion spiritiel. Donk, vwala, si zot ena enn size de priyer, pa ezite de kontigne avek size de priyer, nou pou priye lor la, evantielman, pa forseman an live, me an komanter dan le studio. Donk, avek zot size de priyer an komanter. Le paster Arnaud, paster, bonzour. To pe tann nou, paster? Pa sir si paster pe tann nou, so kamera pa alime, nou, paster? Ah, il nous entend par contre. Il nous entend, mais il n'arrive pas à parler. Donc, on va régler cette situation, mais on va prier. Peut-être le pasteur aura l'occasion de refresh sa page et ça va peut-être résoudre le souci. On va voir un coup, pasteur Arnaud. Ok. Donc, peut-être il va devoir refresh sa page et il sera de retour après cela. Donc, entre-temps, mo demann zot, kouvr zot latet e nou priye ansam. Nou Bondie, nou Papa ki dan lesiel, mersi ki to donn nou lokazion pou kapav koz avek twa. Twa, Yahweh, twa ki gran, twa ki pwisan, de to tronn de gras, to pran letan pou pran swin de to bann zanfan. E mo pans a sa trwa kandida o batem ki pe donn zot leker a twa samdi, ki pe anvi profes piblikman ki zot anvi apartenir a to Papa atraver lo di batem. E mo priye twa pou sa trwa dimoun la. E mo priye twa pou bann oditer, bann internot ki pe ekout nou, ki kikfwa osi ti a kontan zot leker, Bondie, ki pa kone kouma pou fer. Kapav tous zot leker, nou kapav, Segner, AWR enn fasilitater dan sa demars la. Mo priye twa pou kisannla ki pe gagn bann oubli, ki to kapav ed li a trouv enn bonn sante mantal e enn bonn sante fizik. Mo priye twa pou lemari de Dioti, ki pa bien osi. Li pa'nn spesifie, me twa, Papa, to konn sak zanfan ki lor sa later la. To konn nou par nou nom, to konn kantite seve ki dan nou latet, to dir li tomem dan to parol. E Segner, nou anvi dir twa, Segner, kom le tit di paster, nou anvi fer twa konfians, Papa. Azir dan lavi to bann zanfan, azir dan lavi sak internot e sak personn ki pou get sa video la, de fason partikilier. E ki nou kapav vini semenn prosenn e dir, Bondie, wi, mo'nn trouv to lame azir, mo beni to nom, parski to'nn finn delivre mwa, parski to'nn finn geri mwa, parski to'nn finn tous mo mari, parski to'nn finn ed mwa. Dan le nom de Zezi ki nou finn priye. Zezi ki finn mor pou nou lor lakrwa. Zezi ki pe revini tre biento. Amen. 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 Donk, ben vwala, lezami. Mo pran ankor kelke komanter, letan ki le paster Arnaud li retourne. Il y a Françoise qui nous dit : « Bonjour, merci de garder notre Sainte Cène en prière afin que nous puissions préparer nos cœurs, non seulement pour ce moment sacré, mais aussi pour le retour de Dieu. » Efektivman, pou ena seki nou apel la Sainte Cène samdi, se enn moman kot la kominion, kot, a limaz de seki Zezi finn montre nou. Donk, se enn moman kot nou kapav rekonekte, pa rekonekte, me rekonsakre nou lavi a Die, e se enn moman ki revitalizan, kouma dir, li resours twa. Donk, nou pou priye pou la Sainte Cène. Ena Sani ki pe dir, « La main toute-puissante du Seigneur est à l'œuvre. » Amen, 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 amen. E sa fer mwa rapel, touzour dan le liv de Psaumes, Steph, cher ami internaute, ki Bondie, ki le Seigneur, ki David dir nou dan Psaume 138, verset 8, tout simplement, « L'Éternel achèvera ce qui me concerne. » Mintnan, zot pou dir mwa, me Dwayne, ki to pe rod dir par la? Tou sinpleman ki sa verse la, li enn deklarasion de fwa. Bondie, zot bizin remark enn zafer ki Bondie, kan li koumans enn zafer, zame li aret anplas. Li, kan li koumans enn zafer, li touzour terminn li. E se vre ki li pran letan pou terminn li. E je reviens à ce ki mo dir toutaler la, dan lefe ki Bondie, li teste nou lafwa. Me Bondie, kan li koumans enn zafer, li terminn li. Li terminn li. Donk, sa fer mwa rapel si ton experyans, Steph, konsernan to bann demars pou konstriksion. Bondie koumans enn zafer, Bondie pou terminn li, hein, Bondie fidel, e vremem kan li dir nou li fidel, vremem li fidel. E kan Bondie, li pa, kan Bondie koumans enn zafer, ke se swa pou nou, me li osi koumans enn zafer an nou. Savedir ki nou kapav an dezord, nou kapav, pa kone, hein, pa kone, nou kapav an dezord dan nou latet, dan nou karakter. Me Bondie pe koumans, pe fer enn travay an nou, e Bondie pou terminn travay la, Bondie fidel e Bondie kontan zot. Amen, amen. Donk, nou kontign bann komanter, letan ki Paster Arnaud arive, Dwayne. Mo pa kone si to prepar ankor dot text pou kapav partaz avek nou. Me zot osi, bann ser internet, zot kapav avoy nou zot bann mesaz an komanter, zot size priyer, ou mem zot temwagnaz, ou mem enn partaz, enn kiksoz ki finn retenir zot latansion diran lasemenn, enn text biblik, enn san, pa ezite pou kapav avoy li dan se. Donk, ena boukou dimoun ki pe responn a to partaz, pe dir amen, amen, amen. Donk, nou ena Jean-Luc ki pe dir amen, Belinda, ena Dioti, Marilyn, zot tou ki la. Donk, ok. Seki nou pou fer, non, Paster Arnaud gagn enn sousi. Tu as un texte à partager ? Alors oui, effectivement, toujours encore dans le livre des Psaumes, cette fois-ci dans Psaume 66, verset 12. Ki laparol du Seigneur pe dir nou ? Tu nous as fait passer par le feu et par l'eau, mais tu nous en as tirés pour nous donner l'abondance. Donk, bann eprev ki zot pe fer fas, Bondie, li servi li kouma enn pasaz. Parski zot bizin konpran ki bann eprev ki zot pe fer fas, li tanporer, li pa permanan. Kifer? Parski lasel solision, kouma mo dir, lasel solision, se Die. Donk, se pa larevolision. Se pa larevolision. Zot kapav pe fer fas ou, zot kapav pe pas enn, zot pe gagn dife dan zot lavi, pa kone. Me Bondie li la. Bondie li sa delo ki pou vini, pou vinn kalme sa dife la, ki vinn kalme latanpet. Donk, zot pe fer fas a enn problem, Bondie se solision. Amen. E nou ena lepaster ar nou ki resi konekte. Donk, avan ki nou pas dan nou refleksion spiritiel, zis salie paster ar nou. Paster ar nou, bonzour. Bonzour, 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 Steph. Bonzour, Dwayne. Mersi ki to la avek nou. Donk, avan ki nou rant dan nou tem, nou rant dan refleksion spiritiel, kitfwa to kapav dir nou kifer se tit, kifer fer Bondie, fer konfians to Papa. E nou al, answit nou pou vinn dan nou refleksion spiritiel. Kifer, paster? Yes, petet ki, bonzour tou bann, tout lafami de AWR, tou bann dimoun ki konekte regilierman avek nou lor nou paz 1111, refleksion spiritiel, partaz, moman de temwagnaz. Mo panse petet lot kestion ki ti pou bon, ou petet bann dimoun ki pe poz zot, kifer pa fer konfians to mama? Kifer fer konfians to papa? E efektivman, nou ena Dieu le Père kom Per. E mo panse ki sa partaz la pou amenn nou dan enn nians, kouma li inportan ki nou fer konfians avek Lesegner. Mo ti pe fer enn vizit zis avan ki mo konekte, li dir koumsa, meyer fason ke lezadilt aprann, se atraver lezanfan. Ofet, sete enn plak ki ti dan lakaz, e mo pe lir sa plak la, li dir koumsa, meyer fason ki bann paran aprann, se atraver lezanfan. E mo pe dir, e ki meyer fason bann zanfan aprann? Eski se pa atraver leparan? Efektivman. Ou konpran mwa? Donk vwala, lezami, lepaster nou donn enn avangou de seki nou pou etidie dan laparti refleksion spiritiel, ki mo rapel zot, le tit est Fer konfians to Papa. Donk, pa ezite, partaz sa video la avek enn dimoun ki pe bizin kone ki ena enn papa ki li kapav fer konfians, ki ena enn papa ki anvi diriz li, enn papa ki anvi instrir li. E nou pou al toutswit dan nou parti spiritiel avek lepaster Arnaud. Alor, avan ki, panse avan nou al dan refleksion spiritiel, ena Emmanuel ki finn partaz avek nou enn verse. Wi. Li osi, li'nn baz li dan le liv de Psaumes, dan le psaume 73, verset 28. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur l'Éternel afin de raconter toutes tes œuvres. Donc cela nous montre que le vrai bonheur, ben, le vrai bonheur se trouve dans la présence du Seigneur. Donk, nou ki nou bizin fer, nou bizin rod konstaman sa prezans la e lazistis, la justice de Dieu. E mem si li konplike, me le Seigneur règne sur toutes choses. Amen, amen. Ale, lezami, a toutswit dan le parti de refleksion spiritiel avek lepaster Arnaud. Fer konfians to Papa. A toutswit. Mersi deske zot res konekte avek nou an set instan. Li touzour enn plezir, enn privilez pou akeyir zot lor nou platform, lor nou paz AWR, Refleksion Spiritiel, lemision 11-11. Mersi deske zot fer le swa pou res avek nou. Mersi pou se moman de priyer ki nou'nn pase. Mersi pou se komanter ki zot inn partaze. Mersi osi deske tou le merkredi, zot trouv enn moman pou, dan zot lanplwa di tan ki siper sirsarze, pou konekte ansam avek lafami virtiel, pou ki ansam nou ador Lesegner e pou ki ansam nou kapav partaz seki nou pe resanti. Steph e Dwayne e Emmanuel inn partaz zot bann lexperyans, zot bann verse kot zot inn trouv lame di Segner alev, e azordi, mwa, mo responsabilite, se amenn zot dan sa refleksion spiritiel, kouma li inportan pou nou fer konfians nou papa. Biensir, nou ena nou papa biolozik, nou ena nou papa imin, me nou ena osi nou papa divin. E se swar, e azordi, nou pou trouve ki Bondie fer dan lavi d'enn et tel ke Zozie, ok? Kouma mo dir zot, mo pe etidie sa liv la aktielman, e mo pe trouv bann leson a aplike dan mo lavi personel, e tou seki mo partaz avek zot, se seki mo'nn resevwar dabor de lapar de Die. Mo pa partaz, zame mo lir Labib, zame mo lir Labib, mo dir, "Ah, sa se enn mesaz ki mo bizin al prese pou enn dimoun dan mo kongregasion. Ah, sa se enn mesaz pou tel dimoun, sa mesaz pou enn madam, sa mesaz pou enn zanfan." Non, zame, zame. A sak fwa ki mo lir Labib, mo les Bondie koz ar mwa dabor. Mo fer aski parol Bondie fer so lefe dabor dan mo lavi. Kouma mo pou kapav al dir enn dimoun ki sa manze la bon si zame mo'nn gout li? Kouma mo kapav dir dimoun ki sa biskwi la bon si zame mo'nn aste li, zame mo'nn manz li? E se la, se sa manier la ki mo partaz laparol Bondie. Kan parol Bondie inn fer dibien dan mo lavi, kan parol Bondie inn koz ar mwa, kan parol Bondie inn argimant avek mwa, kan parol Bondie inn fight avek mwa, se la mo dir, ah, sa, mo trouv so lefikasite e mo ti anvi osi partaz sa mem lefikasite la avek bann dimoun ki pe ekout nou aktielman. Nou dan le liv de Zozie. Nou'nn etidie sa liv la pandan enn sertenn moman. Mo'nn pres lor sa liv la pandan enn sertenn moman. Mo ankor pe pres lor li. Mo pans pa ki mo pou aret pres lor li de sito, parski li inportan ki nou konpran kouma Bondie anvi ki nou fer li konfians pou ki nou kapav kontign al delavan. Dayer, le sikse, gard sa ti fraz la bien, le sikse, dimwin, viv lavi depann de lobeisans ki nou ena anver Die. Viv lavi depann lor lobeisans ki nou ena anver Die. E kot sa mo tir sa fraz la, kot sa mo tir sa panse la? Mo tir sa panse la dan le liv d'Exode. Pou ki lepep Izrael kapav zwir lavi dan Lezip, zot ti bizin obeisan. Zot ti bizin obeisan. Permet mwa partaz avek zot kelke text ki trouv dan sa parol la, ki trouv dan le liv de Josué, e Josué dan le chapitre 2, Josué chapitre 2, nou pou trouve kouma Bondie inn intervenir, kouma Bondie inn fer bann kiksoz extraordiner dan lavi de so bann zanfan. Mo pou dir bann kiksoz ki depas defwa nou konpreansion, ki depas defwa mem nou limazinasion. Car c'est l'Éternel, votre Dieu, qui est Dieu en haut dans les cieux et en bas sur la terre. Isi, kisannla ki pe koze? Se enn prostitie ki pe koze. Kisannla sa? Se Rahab. Ki Rahab pe dir? Rahab pe dir, car c'est l'Éternel, votre Dieu, qui est dans les cieux et qui est en bas sur la terre. Se li ki'nn fer sela. Kan nou realize dan lemond kot nou pe viv, dan tou seki pe pase otour de nou, nou bizin konsian ki ena enn dimoun, ena enn Die, ena enn Kreater ki pe zer tou kiksoz ki pe pase. E kan laprostitie Rahab pe fer referans a sela, li dir nou koumsa, nous avons appris comment, dans le chapitre 2, le verset 10, li dir nou, car nous avons appris comment, à votre sortie d'Égypte, l'Éternel a mis à sec devant vous les eaux de la mer Rouge. Comment il a fait, ok? Et comment vous avez traité les deux rois des Amoréens et au-delà du Jourdain, de Sihon et Og, et vous avez dévoués par l'interdit. Nous avons appris, le texte dit nous, nous avons appris et nous avons perdu courage et tous nos esprits sont abattus à votre aspect. Enn prostitie ki pa'nn tann Lesegner, dimwin ki pa'nn trouv Lesegner ale azir, li'nn zis tande, li pe dir koumsa, car c'est l'Éternel votre Dieu qui a fait cela. Mezami, mo ti anvi ki nou realize ki dan tou seki nou traverse, dan tou nou bann dilem, dan tou nou bann sitiasion difisil ki nou rankontre, fode pa ki nou bliye, se Leternel ki a fe sela. Se vre, Steph e Dwayne pe fer referans a sela, mo pe tann zis arm blans depi ki mo'nn alim mo radio lindi, zordi inn ariv merkredi dan Moris, mo tann zis arm blans, mo tann zis kout fizi, mo tann zis bate, mo tann zis la enn kamarad inn fek avoy mwa enn lot kiksoz ki mo ti okouran lindi, li'nn anvway mwa sa extre, kouma dimoun pe vinn de pli an pli violan, kouma dimoun pe vinn de pli an pli agresif, kouma dimoun pe vinn de pli an pli ki perdi lekontrol. Mo pa ankor fer li, mo pena lintansion pou fer li, mo pena lintansion pou mo fer li. Petet AI kapav ed mwa. Mo pa pou donn zot lapis dan ki direksion ki mo pe anvi ale. Mo'nn get enn trailer, mo'nn get enn trailer de enn fim ladernie fwa. Zis enn trailer, zot kone enn trailer se zis de 2 minit 30 a 3 minit maximum. Ok? Mo'nn zis get enn trailer. Mo'nn anvi kone komie kout bal zis dan sa trailer la ena. Nou pe viv dan enn mond kot ena telman de violans, telman de difikilte. Yer mo fer vizit kot enn lot fami, li pe get enn fim, mo pa dir de ki fim sa, li pe get enn fim, li'nn bes son, ler mo pe koz avek li, e detanzantan mo pe chek so televizion, mo dir, "E, mari lager dan sa fim la, mari lager dan sa fim la." E mo realize ki tou seki nou servo anrezistre, tou seki nou servo, tou seki nou lizie trouve, tou seki nou zorey tande, tou seki nou labous koze, vinn enn konportman de nou reaksion ou de nou bann laksion. E le text isi dir nou koumsa ke set personn, Rahab, inn tann seki Lesegner inn fer. E li inportan ki zot ek mwa, ami internot, ki nou plas nou konfians dan Leternel. Nou plas nou konfians dan Leternel. Nou pa vinn pli pov kan nou imilie nou. Nou pa vinn non pli pli ris kan nou aksepte ke defwa nou fer erer. Se text rapel mwa kot Leternel, dan le liv de Jozie, mo trouv Die an aksion. Die ki dir a Jozie a plizier repriz, "Pa bizin to trakase, mo pou ansam avek twa dan sa sitiasion la." E lapromes ki mo ti anvi souligne isi trouv dan Jozie le chapitre 10, le verset 8. Leternel dir a Jozie, se pa enn om ki vinn dir a Jozie sela, non, se pa enn sakrifikater, se pa enn ansien. Non, li dir, Leternel dir a Jozie, "Ne les crains point, car je les livre entre tes mains, et aucun d'eux ne tiendra devant toi." Leternel fer lapromes a Jozie, "Ne les crains point." Ninport ki difikilte, ki problem ki nou kapav rankontre dan nou lavi, pe inport le defi ki nou kapav rankontre dan nou lavi, Leternel fer nou lapromes azordi. Leternel dir a Jozie, "Ne les crains point, car je les livre entre tes mains et aucun d'eux ne tiendra devant toi." Isi, li pe fer referans a enn pep ki pe anpes lepep Dizrael avanse, ki pe anpes lepep Dizrael progrese. Leternel dir a Jozie, "Relax twa, pa bizin to kas latet, les mwa, mo azir an to faver." Petet ki zot ena bann prose ankour, petet ki zot ena bann defi ki zot pe rankontre, petet ki zot ena bann difikilte dan zot lavi. Mo realize ki kan mo dir mo zanfan, kan mo dir mo bann tifi, kan mo dir mo garson, "Pa kas latet, se papa ki la." Zot kone ki nanye mo pa pou fer pou met zot dan problem, parski se Papa ki la. E le tit de nou prezantasion azordi, se Fer konfians to Papa. Kan Zezi dir a Pier, "Pa kas latet, vini Pier, se mwa ki pe invit twa." Nou pena pou sousie nou, nou. Kan nou rankontre bann sitiasion dan nou lavi ki defwa sirpas nou lafors fizik, ki defwa sirpas nou kondision emosionel, Bondie dir nou, "Pa kas latet, se mwa ki la avek twa." Zordi, mo ti anvi lans zot le defi pou ena enn lamars. Mo pa pe dir mars a laveglet, non, mo pa pe dir sa. Mo pe dir mars, une marche de confiance avec le Seigneur. Mem zot pa ankor trouv li azir, mem zot pa ankor trouv li realize, me zot plas zot konfians ant leme di Segner, dir, "Segner, zordi mo anvi apiy mwa lor sa promes la. Ki mo pa pou per nanye, parski twa to pou akord mwa laviktwar e to pou akord mwa lesikse." Mo dir momem, enn fwa par semenn, mo pou trouv enn moman pou mo priye, pou mo priye pou bann dimoun. Azordi, se enn zour kot mo met apar pou priye pou bann dimoun. Enn zour ki mo met apar pou priye pou plizier fami, plizier koup, plizier sitiasion ki, defwa, se pa priye pou mwa, hein, se pa priye pou dir, "Bondie, donn mwa sa, donn mo tifi sa, donn mo garson sa, donn mo madam sa." Non, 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 non. Rien à voir avec moi. Rien à voir avec moi. Mo ena 6 zour pou priye pou mwa. Zordi, se enn zour ki dedie. Defwa li mardi, defwa li merkredi, defwa li lindi, depandan bann bezwin, depandan bann irzans. Zordi, ena enn irzans an partikilie, e mo anvi trouv lame di Segner azir dan sa sitiasion la. E mo anvi reklam sa promes la pou bann dimoun ki mo pe priye. E si se zot, ami internot, ki bizin gagn sa promes la, mo ti anvi inklir zot lor mo lalis de priyer. Ki Bondie pe dir nou, "Nul ne se tiendra devant toi. Ne les crains point. Mwa, mo pou avek twa e mo pou soutenir twa." E mo ti anvi ke, kouma Marilyn dir, "J'ai foi en toi, Seigneur." Mo anvi ke set fwa, efektivman, ke Marilyn ena dan Lesegner, li realize e li trouv lesikse. Lesikse dan lapersonn de Zezi. Nul ne se tiendra devant toi. E si Bondie bizin fer bann kiksoz inabitiel, inabitiel, li dispoze pou li fer li. Pou ki Zozie gagn sa lager la, nou kone ki Lesegner inn fer, le verse 13 dir nou, "Et le soleil s'arrêta, et la lune suspendit sa course, jusqu'à ce que la nation eût tiré vengeance de ses ennemis. Cela n'était-il pas écrit dans le livre du juste ? Le soleil s'arrêta au milieu du ciel et ne se hâta point de se coucher, presque tout un jour." Si Bondie bizin remie lesiel, later, pou li fer seki li bizin fer, li pou fer li. Mo pe konklir. Zot rapel, se enn de bann rezon ki fer mo devan lakamera regilierman. Se parski se Lesegner ki ena anvi sa. Se Lesegner ki ena anvi sa. Mo pa kone ziska kan li pou pret mwa sa, li pou pret mwa sa posibilite la, ziska kan. E mo pa kone si se Pamela de Philippines ki pe ekrir, mo ena kom linpresion ke se mo kamarad, mo batchmate dan lekip misioner ki inn anvway sa mesaz la. Pray about everything, worry about nothing. Amen. Salamat, si se li sa, li pou konpran ki mo pe dir li. Mersi boukou. Mo pe dir, Bondie dispoze pou fer ninport kwa. E mo ti pe dir zot ki mo ti dan konfinnman. Antan ke papa, antan ke epou, nou sipoze konplemant bann mank dan lakaz nou fami, dan nou lakaz. E mwa, mo trouv mwa dan karantenn. Sipoze reste pou 14 zour, nou reste pou 18 zour. E ariv lor 18em zour, nou dir, Segner, mo dir, Segner, ki to pe atann de mwa? Ki to pe atann de mwa? E pandan sa 17 zour ki mo'nn res la, sa 18 zour ki mo'nn res laba, parski nou gagn release lor 18em zour leswar. Lor sa 18em zour la, Bondie dir mwa tou seki mo bizin fer, e mo'nn gagn mo release. E mo ti anvi tou sinpleman dir zot ki mo ti pe per, danze mo fami mank kiksoz lakaz. E mo ti anvi tou sinpleman rapel zot, ami internot, kan Bondie plas nou la pou konble bann mank de nou fami, parski nou la, se nou responsabilite. Me mo anvi rapel zot, kan nou pa la, li vinn laresponsabilite de Die. Mo pa ti la. Mo pa ti la. Si mwa mo ti la, mo pe konklir avek sa. Si mwa mo ti la, mo ti pou al aste omwin enn plato dizef, mo ti pou al aste omwin de baget. E parski mo pa ti la, Lesegner inn konble odela de seki mwa mo ti pou fer. Pa ti ena enn plato dizef dan sa lakaz la, ti ena plizier plato dizef. Kamarad lor kamarad, kontak lor kontak inn vinn livre dizef a domisil. E Aurélie ti anvwa de fami. Pa enn baget mo'nn gagne. Inn gagn baget pou manze pandan enn semenn. Kan nou fer konfians Lesegner, Lesegner remie tou pou zot. Mo ti ena mem bann kamarad ti pe vinn livre legim lakaz. Mo ena bann kamarad ti pe vinn livre poul antie lakaz. Bondie pran linisiativ pou donn nou seki nou manke kan nou plas nou konfians an li. Mo lapriyer pou zot osi bien ki pou momem azordi, Jyoti, ki Bondie kapav konplemant tou bann mank. Ki Bondie kapav donn nou lafors e lekouraz. Ki Bondie kapav trap ou lame dan so lame e ki li mars avek nou. Azordi, mo ti anvi demann zot, angaz zot pou fer konfians dan Lesegner. Angaz zot pou zot abandonn zot san rezerv o Segner e les Lesegner pran lekontrol. Nou pe priye. Per Seles, mersi de seki azordi to rapel nou ki to sa Die ki a lev la. To pa enn Die ki mo bizin abiy li, fer li vwayaze, bengn li, sanz so linz. Non. Okontrer, se twa ki fer sa pou mwa. Se twa ki fer mwa vwayaze, se twa ki donn mwa lafors pou mo kapav aste linz, se twa ki konble mo bann mank. Se twa ki protez mwa kan mo vwayaz. Se twa ki donn mwa delo pou mo kapav fer tou seki mo bizin fer. Se twa ki donn mwa lalimier pou ekler mwa, se pa mwa ki bizin donn twa lalimier pou ekler twa, non. To deza lalimier dimond. E azordi, mo pe priye pou ki sakenn dantre nou prezan isi, nou fer konfians a notre Dieu créateur. To kone, zame mo'nn la pou pwint di dwa ki ke se swa. Nou toultan la pou edifie lot, nou toultan la pou ankouraz lot. Nou toultan la zame pou kritik lot, me okontrer pou permet a se ke lot vinn pli sinser dan seki li pe fer. E azordi, mo pe priye, Segner, ki nou kapav kontign fer twa konfians, kouma zame nou'nn fer li dan lepase. Ena bann koup pe travers dan bann sitiasion difisil, ena bann zanfan dan bann sitiasion konplike, ena bann dimoun ki malad, ena bann dimoun ki pe viv dan bann sitiasion vremem odela de nou konpreansion. Ena lakoler, ena lavanzans, ena bann konportman ki defwa nou pa kapav kontign tolere. Me azordi, Segner, mo priye ki to kapav donn lafors e lekouraz a to bann zanfan, pou ki zot kontign konbat le bon konba. Nanye pa inposib pou twa. Nanye pa konplike. Nanye pa difisil. Me nou anvi plas notre confiance en toi. Fais nous grâce. Écoute notre prière. Exauce li. Car c'est dans le nom et dans le mérite de Jésus ki nou pe priye twa. Amen.